Yeah, cuz, wah yuh a seh? Yuh a send di food? Wah yuh mean by no? Wah yuh mean by no? Why yuh nah send di food, youth? Man, yuh think yuh deh a foreign a mek money, yuh know, youth? Just, yo, some man, yo, yuh a send di money or yuh nah send di money, my youth? If a mi deh a foreign, yuh woulda get money long time, cuz. Long, long time money reach a yard. A dat mi a tell yuh, money reach a yard long time. Yeah, man, just check yuh savings, man. Check yuh savings. Yuh know, yeah, so if yuh nuh inna yuh savings, just check yuh likkle money weh yuh stash off inna yuh house. Watch ya. Some man, man. Mister Gold. Yuh know seh mi cousin just hang up pon mi. Yuh see? Same ting mi a tell yuh bout dem now. Same ting. Yuh see most a dem weh deh a foreign, whether when dem family a Jamaica, dem want dem dead. Then dem come down come buy big wreath, big casket and big funeral. Yuh understand? But mi a tell yuh, youth. A wid a tax and stuff, what? Two bwoy a forward deh. Wah, wah. Yuh deh a chop it up. Di boss a deal, yuh know. Yuh know seh dem want drop mi a West Indies, dem drop off some application though. Job. Yes, man. Work a go. Buy work a go, brother. Yuh talk bout. A cool old man, no, my youth. How are you, man? I'm some big idiot, man. Yo, hold this, man. Come here, come here, mi nuh smoke, brother. See mi a tell yuh bout this man, man. I hear dat everyone inna yuh. You see mi tell yuh bout. Cool, my man. No smoke, brother. Yo, mi ask yuh this, when dat done, wah go happen? Huh? And I no bills to pay or nothing like that. Yuh go beg again. Begging wid di pan yuh know, it's nothing a gwaan. Yuh better yuh work, have yuh own money than beg, brother. Work? Work nah go nowhere right now, brother. Yo, teach a man some lesson, I'm you. Mi nuh expect that from yuh, man. A serious ting, yuh know, but work kinda slow fi real. Work is a must, but work kinda slow, yuh understand? Yeah. Watch out, mek mi tell yuh something. A man get 3 month layoff, yuh see it? And by him go back a work, is a redundant letter him get. So him nah no work. Oi, work nah go nowhere. Nowhere work nah go. Yuh know yuh have a pint still, youth. Nah go have youth. Man, yuh move from side. Yo, mi just want chat to yuh, man. Yo, yo, cool, cool, my youth. Yo, man, wanna go here, man. Yo. No, no, we do no youth. No, no, we do no brother. Yo, dem man, they are waste, man. You hear him? You hear him? This one, this. Yo, the school, man. Mi know yuh see the school, man. This one, this one, man. You know what? All right. Yo, mi guy, no brother, from morning, man, man, you see mi? Sometimes him brain just chip out, you see mi? Begging ting a nuh yuh style, brother. If yuh get a job like mi, man, yuh go house and say, yuh know seh from this COVID ting, brother. Mi know, yeah, mi know seh nuh easy, man, but see wah yuh can do. A draw dem man deh, a draw yuh down, brother. A nuh yuh style dat, man. Yuh haffi put yuhself first, yuh see mi? Mi know dat, man, but yuh know we still deh wid di G same, we nah let him go, yuh see mi? I understand, but still get a work and put it up. Yeah, but yo, good luck pon di work ting, yuh know, 'cause it kinda tight, yuh know. Respect, man. New tings set, brother. Yeah. All right, man. We link. Don't touch mi. But kup pon yuh too. She look like decent people a talk to yuh. Watch her. Kup pon yuh. Which part a yuh? When yuh chuck chassis bend. Kup pon yuh. Which part a yuh decent? Yuh sure glad? Yuh see yuh? Tell this man. A tree pretty mek yuh go on so. Eh? When fox can get the grape, yuh see. Know yourself, man. Come here, let me tell yuh something now. Yes, I did know. Say yuh go on, man. Know yourself, man. Catch yuh part two, yeah, baby. Everything good, man. How are you, youth? Good day, man, why free? Never know seh yuh deh bout, brother. Di man deh deh. How when yuh land? Mi land. No, man, mi never know where. Yuh nah fly out? No, man, mi deh a same way, man. Somebody a seh yuh fly out, brother. No, man, mi deh. Just nah too touch road, yuh know? I understand. Mi stay in. Jah Jah. Girl, yuh look good a come up di road, yuh know, youth. A mi likkle sister. Wait, yuh sister? Yeah, man, a mi likkle sister. A lie yuh a tell, man. Mi likkle sister, man. Jah know, brother. Mi haffi come inna yuh family, youth. Never know yuh sister look so good, brother. Just put in di work, man. Put in di work. Yuh feel seh mi can test something forward? Do it right, man. Face di door, yuh know. Jah know, star. Miguel. Wah gwaan? Which way yuh come from, man? Up di road, yuh know. No, man. Every day yuh go up road. So mi can't do nothing again? Mi have things to do. No, normally do nothing. Alright. Bye. Jah know, brother. Sister look good. So everybody seh, man. Jah know, baby. Gonna mek a poor man rich. Like $1 million. Yeah, man, and yuh lips dem just compliment everything mi a seh, yuh see it? Thank you. Yeah, man. Yo, brother. A put in di work, yuh know. Man, just gwaan put in di work, yuh know. Man, so yes, mi can get number. One next time mi get yuh if yuh lucky. Lucky, yuh know. Di same side a bed mi sleep pon last night, mi a sleep pon it tonight. So mi see yuh next time, yuh hear? Alright, take care. Yuh friend nice though. Think yuh never give money, no? No, nuh so it go. How it go then? Mi nuh so easy. Cuz, cuz, a mi same one, man, yeah. No, man, yuh nuh haffi hang up, man. Apologize, man, apologize. Apologize, man, apologize, man. Yuh know seh, fi tell yuh honest truth, cuz. No, man, just hear mi a seh, no, man, fi tell yuh honest truth, cuz, yuh know seh, a because mi did a drink, cuz. Yuh see mi? And mi nuh too gree wid di liquor, yuh understand? But all weh mi did a seh, mi never mean fi seh it, yuh understand? Yeah, man, a just di liquor did a talk, and I never really mean, yuh understand? So right now, mi a look back into things and mi a see seh, yo, a bare foolish mi did a talk, yuh understand? And mi a act like seh, yo, a my money, and mi give yuh money fi put down, yuh understand? And a nuh so it go. Believe mi, man, a alcohol, yuh see mi? Yuh know mi a discipline yuh from morning, yuh know yuh auntie grow mi good. Yuh understand? Yeah, man, so just please, I beg yuh, please, if yuh can send, if yuh still can send di food. Yuh seh low. Well, anything yuh can send, man. Anything yuh can send, yuh know, we give thanks, yuh understand? Anything yuh can send. I'm very sorry. I'm very, very sorry, yuh understand? Yuh seh I send something? Alright, nuff respect, cuz, yo. Yuh nuh know wah yuh do, cuz. Cause yuh house empty, yuh know. Yuh nuh know wah yuh do. Yeah, man. Thank yuh, man. Alright, yuh send info inna WhatsApp. Alright, family, yo. Thanks, man. Nuff respect, man. Yeah, man. Have a good day, yeah? Alright, cuz. Shelly! Yo, wah gwaan? Wah gwaan? A long time nuh see yuh, weh yuh deh pon? Mi deh, man. A long time nuh see yuh. Thank you. Things a gwaan fi yuh too. Mi a tell yuh. So anyways, mi seh mi done di road a while ago. Dis man a come hold on pon mi hand, and mi nuh know him from Adams. Girl, a so di drunkard dem run dat hand. Just cyaan bother wid dem. Dem sick mi stomach. Think a mi alone. So gi mi two run, girl. Yes, and mi see one nigga, yuh know, wid mi bredda down di road. But mi nuh really, mi never get him name, yuh know. Why? But mi ask mi bredda bout it still, but. Hey, look like yuh in love. Hey! Yeah. Mi a tell yuh no lie. Mi have a buzz. Hey, hey, girl, talk to mi now. Man. Girl, if yuh like him, just do yuh thing, girl. So yuh know how we stay. So wah gwaan fi yuh still? But yuh know, just a go and babysit mi likkle cousin. One likkle girl. Yuh alright? Alright, take care of yourself, eh? Take care of her. Mi a go run back here. Alright, nuh seh a word, man. Do yuh thing, do yuh thing. Alright. Alright, text mi pon WhatsApp. Alright. Yeah, man. Mi a go link yuh, man. Nuh worry yuhself, man. Everything good. Hold on. Alright. Hold on, mi nigga, come check now. So, yo, look more, mi show di back. Cause mi done dis, yeah. Wah gwaan, man? Alright, big bredda, everything good? Oh, boy, weh yuh come from? Boy, yuh know seh down a Western Union mi a come from, youth. Yeah, man. Bingo. Nah, man, a mi cousin send di money, yuh know. Oh, same thing from over deh. Same thing. Yuh see, after mi lef yuh deh so, go round a mi yard, yuh see mi? And mi just show him a one flex and him send di food. Jesus. Buss again. A bare things, bredda. So money, money inna pocket, yuh know. Yo, yuh see mi? Yuh know seh, bump a likkle gyal over deh, boy. Yeah. Walk past mi lane. Yeah. Mi almost bingo, yuh know. Almost bingo. That's why mi call to him, but him fun mi off. Wah yuh a seh? Yuh see what a girl again, man. Yo, yuh see next time mi meet her, a 1-3, man, 'cause mi almost win her, yuh know. Almost win di girl, youth. Yeah. Yuh get mi? But nuh worry yuhself, man. Yeah, man. Yeah, mi a chat bout, man. Same thing I talk about, dog. Yo, go link one a mi likkle nigga. Yuh see mi, mi never did a see inna di place. Yuh see? Yeah, man, and same time mi sister walk up and ting. Yeah, I want to link, she like di vibes. Yuh see mi, I seh next time mi get di number, so. How girl look? Yo. Him hair come down so like some cream or something. Come down so. No, bredda, mi tell yuh how di girl look, bredda. Alright. Think she inna one short jeans, yuh know, if a one pink T-shirt, man, yuh know dem something di girl wear, blouse, something like that. Yeah, man, one likkle short girl and him look good and ting. Yuh see mi? Yeah. So how fi yuh girl, di girl weh yuh buck look? Bwoy, weh mi a try fi get di girl, mi nuh even remember how him look, yuh know. Yuh nuh remember how him look? Mi nuh even remember how him look. Mi go pass again. Oh. Well, yo, good luck with that still, bredda. But yuh know, yuh know seh mi deh pon him still, and yuh know mi get a likkle ting, mi haffi give a likkle ting. Yuh see it? Yeah, so, buy yuhself a likkle ting, and can't too spend di money still, yuh know, but, yo, hold that, yuh see mi? Respect, man, respect. Yeah. Yeah, man, so yo, just gwaan. Do yuh ting, yuh see mi, bredda? Alright. Yuh done know how ting set, yuh know. Yuh see it? Yeah, man. Yeah, man. Yo, Tax! Yo, Tax! Yeah, bredda. Yo, thanks again, yeah? Yeah, man. Alright. Yeah, man, respect. Alright, bredda. Yuh think mi a get this? Morning. Oh, morning. How you doing, Sleeping Beauty? I'm good. So early? Yeah, I got up early this morning, cook you some breakfast. Oh, thank you. Hope you like it. My favorite. I like it. How was your night? My night was good. I had a good night, like how you always really take care of me. I know this morning is a surprise. How is it? Breakfast is good. Taste is good. I have plenty more to make you. Oh, really? Yes, that was a good night. Anyway, I'm gonna get some stuff sorted out. Get comfortable. We can watch TV. Yeah, watch some TV. Anything you wanna do. Make yourself comfortable. Okay. See if I can get ready with some gym workout and stuff. Okay. Girl, weh yuh seh now? Mi seh, girl, a want Money Man mi want fi spend pon mi right now. One likkle books. 'Cause right now, mi nuh want nothing too serious. Oh, girl, serious nah go nowhere right now. Mi a tell yuh, girl, mi want fi look likkle ting. Mi tell yuh, girl, mi want look good and hair fi do and nails fi do and. Yes, I mean. And yuh get mi from dem, di one dem get choppy, girl. Ah, see deh? Right deh so. Right deh so. Well sort out. A girl fi look good. Oh, yes. This girl. You want some, yeah. Just keep mi tell yuh, mi tell yuh likkle broke style and broke nah go nowhere. Mi tell yuh, girl. Right now, broke nah go nowhere. Broke one a dem, but dem get trouble. Wah gwaan deh so now? Wah gwaan? What you make some drink, yeah? Tell me. You know, so, Jesus Christ. Talk to mi nice, what you need? But give mi a special, let mi just wash up. So you want white rum special? Yes, man, yeah. Okay. Jesus Christ. Yeah, what you want fi drink? Oh, shit. Girl, give mi anything you want. I don't know. What's your name? So, mi want have a conversation, but mi want know your name first. You can call me Twinkle. Twinkle? Yes. Ah, Jesus. And you, what's yours? I'm Nikki. No, so, well, you can call me Tweety for me. That's nice. Yes, that sounds good. You need ice? A little bit. Girl, give mi something. You know, give mi something. Turn up, turn up, turn up, turn up the steam. Problem? Yeah. Smile fi mi like yuh smile, baby. I want to see you, man. Don't worry yourself, man. Yuh get no smile. Just come up and look at that. Jesus Christ, yuh clean like Jesus work paper. Wow. Dem want something yuh go drink for, you know? Here you go, sir. Right. So, yuh want some drink too? Yeah, yeah, man, we just, I beat something still. We beat something. Yeah, right, so. Yuh know, long waan find one girl like all yuh. One little step fire. Jesus Christ. Chano. Girl, look. Jesus Christ. So why yuh do so for? Yeah, right. Nothing, I don't know, just I seh yes, yuh a good guy, yuh know. Yo, I would like to take you on the tour somewhere. One time. One time. Yuh nuh afraid? Yuh look like I'm not, yuh know? Yuh nuh afraid? Yo, and your man that come? Oh, no man, no sir, no man right here. Alright, listen. Let me go and drink. Yes, man. Want drink the drinks, man, of course. Want drink the drinks. Yuh know far mi a walk from? Far mi come from now? Yes, can look out for dem. Oh, your foot tired? Tired bad. But yuh tired, yuh can stand pon mi leg, baby. And your foot tired, talk to me nice. As long as I spend that money now. That's the money that man spend, I spend now tonight. Yes, I'm love collect first now before mi even hold mi back up. Just love collect first. Girl, that's what you talk about, girl. Talk is exercise, sister. Yes. Talk it out. Come on, feel nobody doing. I'm trying to feel like money. What say? Nah, let me see for today. Okay, I got that. Aye. The one that look like it's strong. Wow. It's coming like water. Wow. Wow. Yeah. Yuh know that style, eh? Inna real life. But Aight, man. Yuh look like yuh like mi fi go and something. Yuh know mi nuh come from here still, yuh know. A Gube mi come from, yuh know. Gube? Gube, yuh know Gube? That sound like a song where, a place na Bog Walk called Gube. Really? So, just a walk and do some work down deh so. So, dem walk a look a bar fi have a little drink, yuh understand? Right, understand. 4 week mi deh, yuh know, I'm gonna send him come, yuh know. But just a talk about one nice man, yuh know, want some nice man in the place. Yuh look like a nice man. But mi nuh know who fi choose fi yuh, she. No, man, no choose nuh deh here so, brother. No choose nuh deh here so. Yes. Yeah. Friend like yuh. No joke, that's why she a gwaan so. She know? Yeah. Jesus. Come party, all a nervous. Mi a tell yuh, girl, some can't bother, so mi have the power. Why? She know. Yuh just pull mi over like a police pull over Corolla. Hot daddy. She know. No, sir. Yuh know, so mi a go move yuh now still. Yuh understand? But yuh a gwaan. I don't care what thing mi can go and spend now. Go on. This must can, yuh know, go and buy a drink. Thank you. Buy a drink too, yeah? Bartender? Thank you very much. Yuh understand? But yuh have to go, 'cause a far mi a go. So hold on deh, like, give mi a number. 473 5730. Yeah? Yeah, call at any time, yeah? See? Take care. Alright. Girl, come like I'm up the days. Mi a talk, everything just come to me, girl. Girl, it's like, yeah, money, girl. Mi a go see, girl. Girl. Baby, lady, a lot, you mean? Yes, girl. Mi feel nice. Nice, yeah, remember, yuh know, money deh. Bwoy, God know mi nah tell no lie. This a panty mi really tek off last night. Smell good though. A one yah Monday night. I mean. Yeah, bwoy. Sexy drawers dem. Victoria's Secret. Ain't no secret for me. Morning, mama. Good morning. So, yeah, man, mi deh yah, man. Yo, some a dem beads and one a dem paint. Go. Right. There you go. 400. So wait, a find yuh can't find di money? Oh man. So yuh nah go pay mi something dem, cause yuh can't find di money or something. No man. So how long yuh a search, man, and can't find dat money deh yet? Bwoy, weh yuh money deh? Sir, what this for, sir? What this for? Weh yuh money deh? Sir, mi have money inna mi pocket, a it mi a look for. A find mi nuh find it. Mama, weh yuh want mi do to him? Bwoy, yuh broke him hand and throw him out a door. What is the man you? Yuh know what? Him a chance fi him go on yah, man. Oh man. Weh money coulda deh, man? How yuh doing, Mister Cole? Wah gwaan? Well, brother, mi deh yah, hold it. Yuh good? Dawg, stress out, yuh know, brother. Wah happen to yuh now? Yuh waan know seh di money weh yuh see mi deh yesterday, can't find it. A lie yuh a tell, man. Lie yuh a tell. Can't find it, brother. My youth, den mi nuh just, yuh give mi a likkle ting and den mi see yuh move off. One man almost broke mi hand up a one bar, my youth. A bare things a gwaan. Yuh look inna yuh house? Man, mi search yuh house right through, brother. So yuh a tell mi right now, dawg? So mi a tell yuh that right now, a look mi a go look fi it. Wah yuh a do? Yuh come help mi look fi it? Alright, come, come, my youth. God, brother, check pocket. Nothing inna yuh pocket, my youth. Everything gone, my youth. A lie. Nothing at all. Everything put inna back pocket, come like drop out. Everything money that family. Sure, my youth. Yo, man, yuh nuh see no money, my youth. Yuh understand? Yuh sure yuh waan seh money lost? My youth. Yo. Man, have yuh money, I don't know where the money is go. Yo, mi tired a walk now. Tired a walk. A only money mi have, my youth. Yuh nah help mi look fi money? Somebody must find the money already, my youth. Eh, how long yuh lost that? Yuh understand? My youth, a just yesterday, my youth, listen. Yeah. Give a man. I give 1 grand, my youth. All this man. Just buy something. And go and make. So weh yuh get money from? Let mi just give yuh 1,000 dollars. Yo, mi a chop now. Come, come and go show fi chop, man. What kind a chop yuh a talk about? Yo, mi have two leaf. Two leaf? Yeah. Yuh know leaf? Dem people weh so. Understand? All we need is just one likkle phone. Yuh see mi? Come in, my youth, sure. Easy, my youth. Come in. So, understand? So, yuh see name? Mary Brown. Understand? See the wire? So, sit down, my youth. Hold the paper. Call. Call, huh? What number pon the paper? 54393384. A eight, a four or seven? It look like a four, dawg. Alright. Good afternoon. Is this Mary Brown? I'm calling from Jamaica. I'm calling from Jamaica. No, I'm a pastor. My name is Peter Johnson. Alright, stop laughing, man. Just easy, man. We just do this, man. Alright, alright, alright. Yes, yo. I'm not playing this, no, yo. Alright, brother. Stop, stop laughing. Hello? Yeah, Papa. Dawg, yuh nuh know weh I'm going. Hold on, hold on, hold on, slow down, man. Brother, brother. Yo, I'm on this now. But I'm gonna look a job. Nah, man. Yo. Yo, job nah go, brother. Yo, tell me what job nah go. Alright. Yo, look up. Now Google it. Watch it, watch it, watch it. Ashley! Ashley! Yeah! Ashley! Yeah, who a call? Soon come. What happen? A gwaan, nothing, just wake. Yeah, long time mi nuh see yuh. Oh, long time mi nuh see yuh either. Yuh look like yuh inna yuh house all day though. All day. Yuh stop go out and now yuh turn housewife? Eh, no, not really. When a treat mi good, mi nuh haffi really go out again. Yuh fortunate much? Yuh bossy. Yeah. So, so weh dat deh man deh deh, weh mi nuh know bout him? Really, mi never tell yuh bout him over di phone. Yeah, but mi nuh see him and mi nuh know him and Him deh. Eh, yuh wash early though? No, nuh mi wash. A who wash dem? Man wash dem. A lie. And every time mi haffi wash. Yuh fortunate bad. Morning. Who your friend? Oh, this is Lexi. Remember Lexi I was telling you about? Oh, nice meeting you. Nice meeting you as well. So, him gone work out now. Every morning him do this workout. Mi ask him why him nuh join di gym instead. Him decide fi do it inna yard. Wow. Yuh look good. Yuh man look good. Happy fi yuh. Happy wife, happy life. Yes, so it really go. And goodie, oh, it really go. Yeah. Alright. Who mek yuh look so? Mi haffi look pan. Who mek yuh look over deh so? Mi just a tek a look pan him. Oh, gym a work out. Oh, so. Him a gwaan now. So, show mi around di place, huh? Yuh can come in, man. Thank you. Babes. Morning. Nothing nuh morning. Weh yuh deh go so early? Mi look so, mi go a farm. Mi tell yuh, yuh di farm business, no man. Yuh just, yuh know seh yuh annoy mi wid di farm ting. Every day yuh get up and one time a morning now yuh waan get up lef mi inna bed. I wouldn't mind yuh nuh come back. Yeah, dat yuh seh, man. Yuh know yuh love mi. Okay, yeah. Alright, not even one day yuh cyaan stay wid mi. Go find yuh substitute. Hello? Babes, morning. Wah gwaan? Yuh cyaan come link mi, 'cause such man gone inna right now. Mi body nuh feel good, mi want yuh. Yes, sir, girl. Bwoy gone? Yeah, man. Gi mi couple minutes. Mi a come. Alright. Hold a shower. Come here. Come here. Yes. Alright. Come in, my babes, yuh know long mi a wait pon yuh. Yeah, wait too. See yuh go. Get yuhself come down here. Likkle bwoy, nuh one level. I wonder weh mi likkle Punsi cook, yuh know. What? No, wait, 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 wait. Hold on, hold on, hold on, hold on, wait. Leave the man alone. Leave the man alone. Yuh think seh mi can't make love to myself? Every day yuh get up and go out there. Hey, come out of mi way, come out of mi way. Leave the man alone. Yuh better go make love to him banana thing, man. Yeah, mi dem. Mi tired of yuh now. And mi just can't go deal with this no more. Mi nuh think mi a go deal with this no more. So if yuh waan go kill the man, yuh go kill the man, 'cause mi a go leave this place. I see yuh, bwoy. Mi catch yuh. Chop off piece a yuh head. Huh? Hey. I go left out of this place. This is no life nobody live. When yuh get up, how much o'clock inna morning yuh get up and yuh gone left mi? Eh? And yuh come in when yuh feel like. Food fi cook, clothes fi wash. Eh? Come out of this. Weh yuh a go? Mi not staying here. Wah problem? Wah problem? Yuh mean wah problem? A yuh problem. Wah yuh mean seh mi a di problem? Yuh get up from much o'clock inna morning. Yuh nuh think care about mi. Yuh nuh care about my feelings. So mi nuh haffi go a bush go look food fi mi and yuh? Yuh see nothing a gwaan? Food, food. Yuh see nothing a gwaan? What kind of food? Much time yuh see country lock down, mi haffi go a food, mi haffi plant up some food. And now watch it. Eh? Yuh have man inna pon mi. Eh? Look here, yuh nah go nowhere. Eh? What this now? So this a call. What this now? Eh, babe? Mi need fi leave, yuh know. This a call for? Eh? Yuh soon find out if this call for. Eh? Yuh soon find out if this call for. Yuh nah go nowhere. Yuh nah go nowhere. Just relax yourself. Look here. Just relax yourself. Look here. Yuh nah go nowhere. Huh? A who yuh a call? Huh? Yeah, mi care about yuh. Yuh nuh care about mi. If yuh care about mi, if yuh care about mi, yuh let mi leave. Because it nuh make no sense. Mi can't deal with this no longer. So yuh a go left mi? And yuh mean if a so mi a go leave yuh? A so yuh a go, yuh left mi inna bed every morning. So just think about that. Every morning that God seh, not even 5:30 good, yuh gone. Yuh get up and leave mi. See mi walking out of your life. Please, leave. Please, baby, please. Please, man. I'm not your man. So wah gwaan? Yeah, babes, weh yuh deh? Yuh know seh mi deh round pon di road. Right now, wait fi mi, yuh know, 'cause mi a come a yuh foot. When yuh a come, carry mi mi slippers and di bag and di shirt. Alright, mi a wait pon yuh. Alright then, cool. What is that waste man? Watch him. Watch him. Look him. Go back on him. Baby, yuh come back. Come back for what? Mi come back fi leave. No. Di man stuff dem mi come for. Yuh come like seh yuh prisoner, mi seh, yuh know. Yuh a run no man with machete. Eh? Mi nah chop him up. Mi nah chop him up, please. Don't leave. Don't leave. Nah chop him up. Take up di man things dem and leave. Alright. Babe. Mi done with yuh, yuh know. Mi seh, mi disappointed inna yuh, man. No. Disappointed. Yuh nuh know. Love, love off a mi, man. Yuh a waste man. Mi done with yuh. Done. Yuh alright. Look at yuh. Wah gwaan? Yuh reach round yah so fast, though. Yuh mean, man, mi can't mek di man chop mi up? Well, yuh nuh easy. Slippers deh. Yuh a likkle farmer man. Yuh hold yuh something deh. Mi done with him, yuh know. 'Cause mi nuh think mi a go back up there, so. Yuh haffi find place put mi. Thank you. Hey, look, di bwoy coulda kill mi. Him easy. So yuh find when mi wake up and see him, yuh know. A big things him a gwaan with up a yard. How mi gone? Yuh nuh do nothing though. Yuh mad? Oh. Him love mi. Him nuh even want mi fi leave. At least mi nuh haffi play no more hide and seek here. Yuh mean, man, mi alone live here. Dat mi want hear. Well, alright. Make yourself at home. Of course. Alright. I wouldn't mind to take off my slippers then. Alright. Just pull them off. Alright. Can have all the time we want now. Yuh mean, man? Dat mi a talk bout. Long time. Yuh mean? Hello there, sir. Mr. Gray. Mr. Gray. Hello, Mr. Gray. Yes, sir. Good afternoon, sir. I am from the Agriculture Department, Jamaica Agriculture Department, and we get your request that you needed some help in your farming. Yes, sir. Yes, sir. So this is a package of $2.5 million, and this is to help you get a little transport. So when you farm your product, you can bring it to the market and sell and feed your family. So please use this money wisely and don't waste it, okay? You're talking, all this money is for me, sir? All this money is yours. Andrew Holness send me. We see the video that you put up and it got viral, and he said to send some funds to you. So please spend with caution. Don't squander it. You sure you're not scamming me or anything? I'm not scamming you, sir. Just leave the beach and do the farming. Buy some hog, some goat, all of those things, and have a nice day, okay, Mr. Gray? Remember, you know, get a little transportation to help you in the farm. I don't know how to thank you. You don't have to thank me, man. Thank Mr. Andrew Holness, okay? All of this time, all of this time that I praying for just finally come true. God, thank you. It's a bwoy stress. Yute, mi never expect this, yuh know. Eh? From morning, nothing fi eat. Oh God. Memba sitting deh mek mi think bout mi former man, yuh know. Look weh mi put miself inna. Just look. Just wait till him come yah. Think seh him don't get away from this. Man a come like a some joker. Mi never expect dem a life yah. Life fi do yuh, man. Jump inna frying pan and yuh come. Yeah, man. So wah yuh carry fi eat? Bwoy, yuh know seh mi go pon di road and mi nuh get nothing fi eat. So yuh nuh easy, so yuh expect seh mi fi seh yuh hungry whole time mi deh yah a wait pon yuh? Eh? Yuh know seh mi go pon di road and mi sitting deh, di woman give mi piece a money, di woman tie mi up. She nuh give mi di money. And mi did deh a office and nothing nah gwaan, so mi haffi just come up and mek it. Every day, every day, mi nuh understand unu. Mi nuh understand unu, man. Mi nuh understand unu. Yuh nuh know. Yuh tek mi carry mi come in yah so fi come live dem a life yah. Mi nuh used to it. Couple days mi go a bed without food. So mi a worry pon it, man. Mi nah go, mi a go go back a mi yard, yuh know. Mi a go back a mi yard. 'Cause mi nah go live so. Mi nah go live so. Mi a go back a mi yard. Yuh know, mi a stress and pressure. How yuh mean? How yuh mean? Mi nuh business him wi tek mi back. Yuh alright, yuh know, 'cause yuh come like seh yuh want people live inna poverty. Mi nah live so. Mi a go back to my man. Go change. Yuh alright. Alright, if yuh seh so. Dem a poverty life yah mi nah live. Mi a go back to my man. Yuh alright? Alright, take care. Babes, yuh can forward now, yuh know. Mi alone deh, yuh hear? Alright, mi over yah a wait. Come like some man a sick inna head. Him come violate mi, and mi cyaan go back to mi good, good man. What is? Gray. Gray. Who dat? A Camille, man, open di door. Just a second here, please. Hurry up. Wah gwaan? Mi come back, yuh know. Mi come back. Things nuh work out. Come back weh? A fi di vehicle out deh so. Yes, a mine. Wah yuh a seh to mi? Mine, man. After yuh lef, get one likkle piece a money, yuh know. Try invest it. So yuh not even call mi. Yuh not even tell mi nothing. Yuh not even know wah gwaan fi mi. All di stress mi a gwaan through and di man a disrespect mi. Yuh not even care bout mi nothing. Mi come back, still mi come back. Mi hope yuh have vine inna yuh heart fi forgive mi because mi nuh have nowhere else fi go. No, mi always love yuh though. Mi tell yuh from di start dat mi love yuh. But it's gonna be hard. It's gonna be a hard one for me. Wah coulda hard so? Wah coulda hard so? Yuh nuh understand wah mi did a go through wid. Yuh nuh understand wah mi did a go through wid. Yuh just tek it. Yuh just leave mi and mek mi just, yuh just mek mi just do it. And yuh mek mi do it. And yuh cause everything. So yuh feel seh yuh move on, mi nuh fi move on, though? Nobody can live inna dis house yah. Mi come back. Nobody can live here, so. She nuh deh right here now, but. She who? Move on. She who? Move on, but. She who? Open di door and mek mi come in. If yuh need help or anything like dat, mi No, mi waan come in. Mi waan come in. Kinda have one likkle ketty pon di side. Gray, mi nuh expect fi yuh a push mi weh so, yuh know, Gray. Mi don't expect seh yuh haffi push mi weh so, Gray. After all we been through, Gray, yuh wicked to mi. Yuh wicked. God know yuh wicked to mi. How much money yuh need, or? Just gi mi wah yuh a gi mi and mek mi gwaan. Cause yuh not even know how mi shame fi all come back up yah so. Come like seh something wrong wid yuh. Yuh can't just mek thing work out. Look how mi love yuh. Look how mi come back to yuh. Look how much man dem weh mi coulda go to. Here, tek everything. Tek everything. Gi mi, cause mi deserve it. Yuh don't miss mi. But mi gone again. So what's the special of the day now? Okay. You can get one small bay chicken with Thai pasta. Oh, mi amor. Hello, sweet. Hi. I like your attire. Really? How much fi dat, yuh know? By the way, what you getting today? Bay chicken, mi a buy. Listen, all right, put your money back in your pocket. I'll buy it. I pay all the bills, you know? So yuh a gwaan. I'm sent, all right. I sent from heaven like Jesus. Yo, just give me, yeah, what you want and give me cold food. Yeah, medium cold food. You understand? Hello, you need something to drink, baby? Of course. Give mi one buck up inna mi deh, please. Okay. One a dem special drink deh. And mi one buck up inna yuh. Listen, so we're gonna sit down have lunch so we can exchange number, okay? So maybe I can call at times and thing, you know, we can sit and talk before you leave. Not sure about that, my baby. Probably when mi see you next time. A likkle food mi waan swallow and come back, you know. You just feel happy and feel sad. Nuh get yuh hopes up too quick, my friend. Next time or so. Thank you. Alrighty. We link up again, man. It's must see you, though. Must see you. Must get you. Alright, then. Mwah. Which bwoy dat? How dem bwoy yah a walk come pon man ends? Every day dem bwoy yah a walk come pon man ends, yuh know. A best mi buss up him face and tek weh him money when him reach up yah so. Cause dem gwaan like dem bad, yuh know. Alright, wait till him reach up yah so, yuh can hear bout it. Hey bwoy, wah yuh a do pon we? Wah yuh a do pon him? Shot mi a go, youth. Yuh a bad man. Wah yuh a do pon him? Yuh a fool. Shot mi seh wah yuh a do? Don't touch mi, man. Don't touch yuh. See yuh, bwoy. Wait till dat pass back. Mash up yuh face. Mama see, send mi a tin a mackerel deh, Mama see. Alright. Bwoy, mi just inna hole. Hey, bwoy. Yuh just seh mi a hold yuh. Don't come back pon di ends, youth. Don't come back pon di ends. Mi never tell yuh. Eh? Gwaan weh yuh a go, yuh hear? Gwaan weh yuh a go. Hey bwoy, gwaan a yuh yard and don't come back pon di ends, yuh hear? Dat mi a tell yuh. Man, nuh tell dem shit. Yo, sister, one bwoy just kick mi up while ago mi a go a shop, yuh know. Wah yuh mean, bwoy just kick yuh up? What kinda style dat? What kinda man yuh be? A so yuh grow? Yuh cyaan mek man a come kick yuh up? Eh? A nuh so mi grow, sister. Bwoy taller than mi. Taller yuh. From mi a lili gyal, my grandmother gi mi a recipe. Not even Karachi Georgie nuh bad so. Wait. Yuh see when it, hey, a lick yuh a go lick off bwoy face a likkle more, yuh know. Oh. Mi have yuh sitten fi yuh. Yuh see? This will help yuh. So now, yuh see when yuh go back down di road, no bwoy cyaan do yuh nothing when yuh tek this yah. Memba mi did tell yuh. Oh, believe inna mi. Oh. Den sis, bwoy nuh dead likkle more, man. A dat mi a tell yuh. Bwoy dead likkle more, sis. Wi nuh shake inna this, yuh know. Eh, look pon mi good. Mi, hey, watch yah, man. Tap inna eyes, man. A sickly fi sickly all yuhself, 'cause yo, likkle more nuh nothing normal. Mi seh mi, yo, yuh mad, my youth. Right now, this a pill yah mek mi feel mighty, sis. Wait till mi touch road, bwoy, yuh dead and get two outta dem. Alright then. Wait till mi touch road, sis. But then, come back yah, come tell mi bout no bwoy beat yuh up and yuh wi sick. Hey, a yuh have him face mi a lick off next. Could deh, sis, all muscle a grow. Yuh see, as a matter of fact, wait till mi go up deh, 'cause mi a go up deh right a now fi yuh, bwoy. Mi a feed yuh fi nothing. Hey, bloody bwoy, yuh know. Mi a mash him up, sis. Just wait till mi go up deh. Di bwoy deh nah get weh, yuh know. Tell yuh, nah get weh. Right now, mi a mash him. Wait till mi hold dem bwoy. Yo, yuh memba? Hey bwoy, wah yuh a do? Hey bwoy, hey bwoy, hey bwoy. Gwaan a yuh yard. Gwaan a yuh yard, yuh. Hey bwoy. Gwaan a yuh yard. Gwaan a yuh yard, yuh. If yuh come back pon di end. Yuh don't have to come. Hey bwoy, yuh just have to come round here. Wait till mi, tell mi, sister. Watch mi and yuh. Come back pon di ends, yuh see, yuh hear? Think wi play. Yo, sis, mi a tell yuh, di pill nuh work, yuh know. Wah yuh mean di pill nuh work? Pill nuh work, sis. Right now, di bwoy hold mi and beat mi up again, sis. Yuh know seh yuh nuh have no use. It come like yuh a soft as. Eh? No matter wah mi do fi yuh, yuh cyaan go help yuhself. What kinda man yuh be? See, all mi slippers mi haffi run weh lef, sis. All mi shirt, di bwoy tear off. Yuh a real bat, yuh know. Yuh mek di bwoy beat yuh up again. What kinda bat, sis? Mi cyaan believe it. Look yah, mi haffi do, look yah, mi a man a house, so mi haffi do wah mi haffi do. Mi haffi defend yuh now, eh? Watch how a go gwaan. A go circle di bwoy and show yuh how country badness come down. Yeah. Alright. Already, mi ready, yuh know. Yuh know wah yuh a do? Yeah, man, yuh nah come. Forward, man. Wah yuh mean? Yeah, but yo, it come like seh yuh want mi all done all yuh too, yuh know. Yuh see yuh? Yuh come like a some big fool bwoy, yuh know. Mi haffi a defend yuh, yo. A yuh fi a defend mi, no bwoy, yuh come and tell mi bout man beat yuh up, yuh know. Wah yuh mean yuh try yuh best? Yuh come like, why yuh tap knife mi and mi? Come like yuh want man lick inna all yuh face too. Sure. Yeah, bwoy, talk yuh deh, yuh hear mi seh? Come like a some bat, my lord. Hey, bwoy, a beat, yo. No bwoy. Bwoy pon no ends come beat up my bredda. No bwoy pon no ends. Yo, see, see bwoy deh up deh. Cyaan be a come talk bout see, see bwoy deh. Eh? Bad man beat up my bredda. Eh? See, small licky bwoy, man. A mi a yuh a go lick it down. Hey, bwoy. A we a come beat up bredda, when bredda come a shop. Bad gyal come to yuh now, yuh know. No, easy now, man. Bad gyal come to yuh now, yuh know. Oh! Eh? Why would yuh feel like that? Hey, bwoy. Hey, bwoy. Yuh know seh, yo, yuh know mi? Yuh know mi? Yuh know Mama, mama, easy now, mama, mama. Mi kill yuh. Mi kill yuh. Cyaan diss mi bredda. Cyaan diss. A play wid mi bredda. A dirt mi seh. Bwoy, yuh come. Come gwaan a mi yard. Bwoy, yuh come gwaan. Kill we a kill yuh. Family bad now. Di gyal thump mi up inna mi belly, yuh know. Jesus Christ. No, dem, dat gyal deh so bad. Go tell mi bredda. Two a dem just come gang mi and beat mi up. Hmm? What kinda style dat? Style nuh easy. Big bro! Big bro! Awa, awa, awa. Somebody dead? A one girl just beat mi up dung di road. Girl beat yuh up? What yuh mean? Yuh beat yuh up? What yuh mean? Di man, di bredda just beat mi up and fist mi inna mi belly and thump mi inna mi face. How she stay? One short girl. Short? What yuh mean? A big bumper? Yes. It look so? Yes. Eh? A man dead? Yes. Di man, di bredda just beat mi up, thump mi inna mi belly and fist mi inna mi face. So yuh mek di girl kick yuh? Mi never know seh a so di girl so bad and rough. Him fight like a man. And look how yuh tall. A dat, yuh know. Yo, what a fuck? Come in, man. Come on, beat up. Nah, shoot mi so still, yuh know. Anyway, yo, come on, man. Yuh better let him drive it, let him drive it, yo. Park mi a walk. Anyway, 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 anyway. Yuh seh mi wanna beat yuh. If they approve badness fi mi and yuh wanna fight mi. Yo, but mi never know seh a so di girl bad, man. All right. God, yo, God know mi never know seh a so di girl bad. What, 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 what? I can't believe. Hello, bwoy. Yuh see how woman deal wid things? I see if a man up and deal wid things, my lord. Eh? A draggy, draggy. What mi really have yuh round mi a do? Eh? What mi really have yuh round mi a do? Eh? Sis, it nah happen next time, bredda. Man, sis, a slip mi slip too when mi go down pon di bwoy. Yuh fi learn road code. Mi nah tell yuh dat again, bredrin. Yuh understand? Yes, sis. Yes, my lord. A tough thing mi a deal wid inna dis a street, a dis a street a nuh normal, my lord. Yuh would, mi can't deal wid nobody a come disrespect none a my family dem, my youth. Yuh mad? Slip yuh slip. Watch out. What yuh mean? All dem a bag a ex and dem. Gwaan inna house. Mi deal wid dis. Gwaan inna house. Gwaan inna house. Yo, sis. Gwaan inna house, mi seh. Yuh love excitement. Are you my brother? Bredrin, if yuh know what dis a bwoy a do to my bredda, yeah. Yuh mean if a mi beat yuh bredda? Yuh bredda come violate mi and my, what happen? What yuh do, man? What yuh a go do? Why yuh come gwaan like a what happen? Yuh understand? So mi nuh know why him come a come gwaan like a some big bully. What is what? What happen? Yo, yo, yo. Hold on, hold on. Way yuh look nice, brother. Yuh deserve a next lick him again. Why gwaan up? See, youth. A one gyal idiot, yuh know. Why out a big people? Yuh see, a one gyal idiot. Why out a big people? Hey, what, man? Sure. So wait, are you saying you really live? Of course, right over there, so. Jah know, babes. Long time I wanted to see you. But finally get to know where you live. Yeah. So mi can have your number? Yeah, man. Yeah, yeah. Where you go? 7795543. So, when I can call it? Yuh can call mi anytime, man. Mi live alone, mi and mi bredda. Jah know, so dat mean seh bird can fly pon one wing, so mi can be next wing. Yeah, alright. Yeah, yeah. Come, let mi walk down, so come, my brother, you, so come now. Mi a gwaan easy pon mi ends, yuh know. Yuh see mi? We chat likkle more. Yeah. Alright. Like, subscribe and comment. Talk Up, Talk Up TV one. Every time. Right now, this minute, this second. Don't wait fi hour. Yo, bro, what's up? Wah pree, mi G? Yo, yuh know mi deh yah, man. Deh yah, just a forward inna di place, yuh know. Wah happen to yuh pancake, dawg, and di slippers? And when mi ask yuh fi it, dawg? Bring di ting dem fi yuh, bredda. Oh God, man. Wah yuh a seh, man? Mi a see a dash, a dash mi way, yuh know. A wah yuh a seh, bredda? A wah yuh a seh, bredda? Nuh even talk dem deh, seh mi a G, yuh know, man. A wah yuh a seh, man? A yuh a G, man. Nuh even talk dem deh, seh, man. When mi come through, man, mi just link yuh up, yuh see? Yeah, man, mek sure everything govern, yuh know, dawg. A far wi a come from, yuh know, yuh see mi? Alright. Oh, boy. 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 Yeah, hot yuh prick. Boy. Ah. A mi bredrin deh now, a mi family deh now. Yo, Jay. Wah gwaan, bro? Mi raw today. Yeah, no, bro, wah pree? Hey, bro. Family, a long time, yuh know, yo, man. Yo, mi deh, bredda, mi just a come off. Yo, di place hot yuh prick. Boy, yeah, man, a seh climate. So, yard, how yard a gwaan? Boy, down yah run good, yuh know, boy, time rough, mi deh a tek. Boy, yuh know, sir. Bring down di likkle ting dem weh yuh ask mi for, yuh know. Mi nuh know about dis pancake ting and dis ting yah weh yuh want, I'ma bring it fi yuh, man. But mi a tell yuh seh, yo, mi go through a fight. Go through a fight, bredda, wid di people dem a airport, yuh know. Mi nah really ask yuh fi nothing big, yuh know. Yuh understand? Mi just a ask yuh fi one likkle ting because, boy, di people dem, yo, a one way. Nothing nah gwaan still, but mi a try see if mi can find something. Yeah, man, yeah, man. Any likkle ting weh yuh can find. Yuh know when di people dem a come down a yard, dem start dig up yuh suitcase and all a these things. Mi a come from youth days, yuh know, bredda. Mi nah disrespect yuh, yuh understand mi? Mi a tell yuh seh, bredda, any likkle ting yuh can find, man, mi appreciate it. But see dem yah, man, mi a just hold dem inna di bag fi yuh. So when yuh come wid di funds, mi and yuh can deal wid di likkle business. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Alright, family. So how di family? Everybody alright though? Yeah, man, everybody. Mi a go inside, go get some rest and ting, bredda. Yo, tell mi bredrin dem round di next side seh, yo, mi deh bout yah. Alright. Yeah, mek mi know seh. Respect, man. Blessing, yuh know. Yeah, man. So, sort out, do di right ting. Do di right ting, yeah? Likkle more, bredda. Yeah, get some rest, yeah, man. Alright, family. Blessing. Likkle more. Alright. Yeah. Wah gwaan, youth? How yuh doing, bredda? Yeah, man, a try bully and yam. Boy, I, yuh know. Want some of mi drinks? Yeah, mi drink Pepsi, dawg. Yuh have to think about Pepsi, yuh want mi fi drink Pepsi, yuh know. Drink Pepsi, that is Shana then. Good fi yuh, man. So how things? We deh all di time, yuh know. Well, mi a tell yuh seh di side a get rough yah now. Mi fi tell yuh one piece a work mi a come off at, yuh know. Mi just a bomb and just cash up two wall, quick and fast. Yuh understand? But mi a collect mi money, yuh man a tell mi about next week. Yuh lucky. Mi go tie some steel and yuh man see another money. Well, yuh can. Bex, I trust mi go trust a Pepsi yah. Last money mi have tek and buy a bulla still, but next week, yuh man seh mi get di money, so next week, yuh know, everything good. Yuh understand? Still a go go pon taking care. Pressure now. Nah stop juggling, yuh know, youth. Nah stop juggling, bredda. Yeah, man. 'Cause one day, yuh must buss, yuh know. And respond fi yuh own ting, yuh know. One day, one day, bredda. One day. Nuh normal out deh, bredda. Things hectic. Hectic. But watch out now. I wash up di plate dem before mi woman come back, yuh know. Make sense. When a man a yard, yuh know, youth. I tell yuh, big up yuhself still. Yeah, man, we link, man. Mi deh, mi deh, gwaan easy back still. Boy, be mi, I tell yuh, mi just come off a piece a work. And no money nuh run. Yuh see mi? Mi deh a gwaan build back until something gwaan. Yuh see mi? Alright, mi soon forward, man. Alright, likkle bit. Wah gwaan? Lord God, man. How long mi nuh see yuh? Yeah, man, wah a deal wid yuh? Hey, mi deh a boy pon di struggle. Just left off a slave master. Nah gwaan. Nah gwaan. Oh, nothing nah. Oh, nothing fi nah gwaan. Yuh tell seh, bredda, mi go pon piece a work, man. Yuh man nuh gi mi no money. So, yuh sure seh a work yuh go or a wah gwaan? Tell mi. Yuh man have one likkle daughter, yuh know. Yuh see mi a tell yuh? If him find out seh mi a deal wid him daughter, but yuh man nuh gi mi no money, seh him owe mi. Oh. I have to call her, mi woman, and tell seh mi nuh mek no money. That mean a squid it a gwaan then? Yes. So yuh nah get no money then? Yuh mean mi haffi get mi money? 'Cause mi work fi mi money, mi nuh haffi get mi money. Oh, so yuh a do two job? Yo, mi G. Wah gwaan? Yeah, man. A who dat man, man? So yuh bredrin a move, bredrin, man. Man can't roll up pon mi. Him good, him good, man. Yo, mi nuh do dem ting, mi nuh do dem ting deh, man, youth. Different ting as well. Yuh know, di man just come at, yo, anyway. Deal wid him, man. A yuh friend, yuh know. Yo, dawg, a ting mi come ask yuh fah, dawg, and man nuh like how yuh friend a deal wid man, yuh know, dawg. Yuh friend fi deal wid man better, nah, yuh know, gwaan, dawg. I know, a him, when him just come round, a him mi a go beg a ting, den mi see yuh come on, den yuh a go beg di same ting. Hold on, hold on. Yuh know mi? How yuh mean yuh nuh like how yuh friend a gwaan? Mi a yuh friend? A fi yuh friend dat. So dat mean seh him yuh fi chat to, nuh mi. Mi ain't nuh friend, bredda. Yuh understand? Yuh can't come. Mi nah no money, 'cause him mi a go beg. Come look healthy. Eh? Right now, yuh fi go, all carry some black and some sitting right now, eh? Come on, dawg. Yuh know seh man nuh healthy, dawg. Man a beg nuh 2 grand now. Anyway, mi nah no money fi give nobody right now. Mi nah have none, so. Alright, big G. Alright. Yo, yo, man. Look more, yuh link mi back pon di corner yah, 'cause yuh know seh mi just a come in. Yuh know, change di sitting dem yet. Yo, yo, gwaan. Yuh know, look at thing just spend, so. Yeah, man, we link back. Link mi back, bro. Yuh know, full time. Look, alright. Look. Jah Jah, yuh know seh mi have a plan fi dem bwoy deh. Wonder if mi a see dem pon di road today, yuh know. Get some juice fi mi and what? Me, man. What a deal wid? Take a cup, man. Take a cup. What a deal? What a deal? A man stressed out, pickney stressed out, everybody stressed out. Mi bum flat. Yeah, bwoy, a go through a phase. I know, yuh hear wah gwaan? Yuh just get di vaccine, yuh know. Get di vaccine. Mi can't get no more pickney, yuh know. I like it. Like that, mi get fi mi bwoy. Because mi nuh plan fi take it. Dem seh when dem get di vaccine, dem can't get no more pickney, so, yuh know. Alright. See? So we know what just. What do yuh think? So, Mister Gray, wah a gwaan? Why, yuh know seh mi deh a work pon mi first, youth. Yuh take di vaccine? Take di vaccine, but mi a work pon mi first, youth, yuh know. Hey, and wah day mi glimpse a man, mi dirty, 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 the bwoy. Bwoy, mi a tell yuh seh, yuh know seh a garbage truck mi up deh a work pon, bredda. Eh? Dirty yuh frig, bredda. And mi a tell yuh seh, yuh see it deh, yuh see mi come Hold on. So yuh nuh do di same ting wid dat too? Yo, mi a tell yuh seh, anywhere part di hustling deh, a deh so mi deh. Must buck one a dem out di road, yuh know. Must buck one a dem out di road. Watch mi and dem. Mi have a plan fi dem, just watch mi now. So yuh hear wah gwaan now? Alright. Dis a 5 grand, mi a give yuh two out a it. 'Cause mi, man. Yo. Respect, man. I want to, man. Gray, wah yuh a seh? Mi a give him something, man, but yuh know him suitcase over deh and everything, bredda, and ting. Mi a go give yuh something. Just come link mi. Mi a go link yuh, man. So yuh need fi get di visa or come up pon a work program. Yuh can mek money up deh. Yo, sometime di visa hard fi get, man. I can't even know. Or come pon di work program. What about di people dem weh do di work program, man? So look, yuh know, no link can bust mi, man. Mek it easier. Yeah, tell man. Hear wah mi a seh, man. Just sort out a likkle papers dem and dem ting deh. Yuh understand? Mi a go see if mi can sort out a likkle ting fi yuh. Yuh a give money fi help him sort out paper. Yuh a tell him bout paper. Yuh a give money. A wah yuh a tell mi? Yuh hear weh man a go through bout him pickney dem? Yuh a give money. Mi seh, bro, a Jamaica. Him a work. Yeah, man, we can mek sure seh something a Jamaica dis yah, yuh know. Yuh understand? Hustling is a must. So, yo, wah yuh over deh a do? Clean dog teeth. A lie yuh a tell. Dog teeth mi a clean. So yuh woulda do it out yah? Inna Jamaica? Yuh tie dem up. But that's something, man. Sample to, man. From day one, man, dem a sample. What kind a dog, yeah? What kind a dog teeth yuh a clean? Shih Tzu. Yeah, but like, you know what? Yo. Oh, that's something, man. I want a sample from right here, man. Sample. Yo. Anyway, brother. Yeah, my brother, yuh know seh mi just forward. So, yeah, mi have some likkle things to deal with and likkle run around. Yuh understand? And a likkle thing deh. Yuh know the likkle thing, the likkle thing deh. Your thing, man. Yo, we link up here, bro. Alright. Yo, we link up here. Yo, likkle more. Alright. You go yourself. Yeah, bro. Him mean? Who him? Mi know him nah give mi nothing. Him. Can't walk up and garbage truck and come and test and go and buy two likkle, watch out. They all done. I know seh garbage truck over so mek money. Nuff, nuff money, man. Garbage truck. Yeah. Whole heap a money. Ting gwaan, man. Ting gwaan, man. Ting good. Yuh see di link him likkle more, man, tie mi out. Bwoy want gyal. Him gyal nuh want money. Alright, him tan deh. Wah gwaan, youth? Mom, come to yuh foot. Bwoy, yuh know seh dat mi drop out a 3, dawg. Out a 3? Yeah, dawg. Yuh soft, bredda. Yuh do fi drop out a 3? Mi just go pick some ackee inna ackee tree up di road, my youth. And mi a tell yuh seh one a di bad tree limb dem mi go tek pan and di limb bruk wid mi, star. When di limb drop wid mi, mi nearly most shit up miself, yuh know. Mi nearly most shit up, my youth. Said time, my youth, a hurry mi haffi hurry up find di toilet, my youth. Mi nuh know yuh still now, but since I seh yuh drop out a 3, feel it fi yuh still. Mi a give yuh 5 bills so yuh can buy saltfish cook wid di ackee now, yuh know? Respect. Yuh still have ackee round deh? Mi haffi sell di ackee deh too, my youth, fi buy back di band, fi band up mi left foot, my youth. Well, a 5 bills still, yuh know? A so it go still, yuh know? And next time yuh go up inna tree, careful, man. Yeah, mi bro. Yeah, man. Respect. Big up yuhself. Right now, mi can haul it and so weh man dem a drink? But mi fi mek yuh left feet done, yuh know? Hello, seh this, yeah. Done. Just go find something cook and relax yuhself, man. Alright, mi G. Alright, big up yuhself. Yuh man go up inna tree, go bruk yuh foot, man. Sometimes, someone will seh, life, we have life rough. But people have it rougher, yuh know. Yeah, man. People have it rougher, rougher, rougher. Just tripping, boy. Yeah, bro, G. Yo, bro, bro. Bro, bro. Yo, wah gwaan, bro? Yuh know seh mi have a ting. Give mi a second, give mi a second. Give mi a second. So yuh a tek so long, bro? Just cool, man. Weh yuh a do? Yuh know seh mi have one likkle ting a do. So weh yuh a do, bro? Know seh mi deh yah a gwaan easy though. Mek a Yeah, so wah gwaan? Know seh mek a one likkle ting still. Mi nuh know weh mek it, yuh a go give mi a fight and a, because this mi have, yuh know. But mi a go hustle some more. Alright, nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself. Nuh worry yuhself, man. Oh God, we a come from far now. Give mi a second, mek mi just grab. Yeah. Mi seh time rough too, yuh know. Yeah, man, nuh fi a worry, bro. Yeah, man. Yeah, bro. This. Bro, so wah happen to yuh Adidas slippers, bro? Yuh cool, man. How yuh seh, man? So slap di ting and come back and check mi, man. Bro, come check mi, yuh know? Bro, man, yuh must can buss mi pon di Adidas slippers. Remember seh time rough, yuh know, and a far. Yeah, mi a seh, man. Yeah, mi a seh. Time hard and everything. Just. Yuh done know pancake a di best. Oh God, man, how yuh seh, man? But yuh done know seh man want di Adidas slippers fi can wear and go get two girl. Oh God, man, mi feel yuh pain, bredda. Mi feel yuh pain. But just check mi back, man. So how much yuh a seh, yuh know, mi Just put one extra, just put one extra one pon this one. Just put one extra 5 pon this one. Yeah? Just put one extra 5 pon this one. And come grab it. That's cool, man. That's cool, man. Bless up yuhself, man. Have a good evening, yeah? Check mi likkle more. Check mi likkle more. Alright, bro. Thank you guys for watching Talk Up, Talk Up TV. Look out for part 2. Remember to like and subscribe. I wanna big up all my fans. I wanna big up everybody who support this thing. Yeah, big up Backyard Entertainment, Project Large, all the sponsor crew, everybody who tune in, bro. This everything good. You're gonna see we soon. Ciao. Big up, Talk Up, Talk Up TV, yuh know. Talk Up, Talk Up. Boss, anything yuh want see, whole heap a option deh. Actor, actress, out there. See mi a seh, whole heap a vibes over deh. Like, share, subscribe, yuh know what I mean? And yuh can find me, Bad Wagon, on Instagram, bad_wagon265, right deh so. Now come here. Weh yuh a do deh? Yeah, I know, fam. Oh, yuh come from long time no see. Weh yuh a do? No, sir, come here and see mi a forward from mi. Boy, man deh a frost now, youth. Yuh cyaan go on nothing. Jah know, mi a tell yuh seh mi fresh, but yuh know, mi a lef out a yard. Auntie give mi a likkle bulla still, mi nuh know if it can mash up fi yuh. Eh, bulla. Yeah, mi have confusion. Come in. Come in, come in, come in. Yo, sit down, so mi a forward. Alright. 5 minutes later. Yo, why dawg a tek so long, man? Jah know, mi hungry, bredda. Paul! Jah know, star. How cold a tek so long, man? Jah know mi hungry from morning, a eat, yuh know, bredda, a more bulla fi put a eat, yuh know, from morning, yuh know. Check, check out. Time mi dead fi hungry. Cold! Yo, Cold! Bombard! Yuh get seh deh deh, youth? Dawg. How yuh bulla deh, dawg? Get seh deh deh. Wah gwaan? How yuh bulla deh, dawg? So, mi nuh seh yuh want none. Jah know, youth. Really, bredda? Man come out a drink off all di drinks, bredda. I couldn't share one, man. All likkle sitting dat, youth. God know, youth. Cyaan believe yuh, yuh know, youth. Bredda, mi tek yuh as mi family, bredda. Wi fi share, bredda. One likkle bulla, bredda, and yuh cyaan share bulla fi mi and yuh, bredda. Bredda, man, all a share all one cup soup, bredda. A one likkle bulla, nuh, youth. One likkle bulla. Mi tell yuh from morning, man, yuh don't care, come give mi. Jah know, youth, a seh mi know unu nuh real, nuh, youth. Unu nuh know fi share, nuh, bredda. Mi tek two bite, dat done, my youth. Bredda, so wah mi a go eat, bredda? Yeah, mi soon sort out something. Soon seh mi get, mi can get back at it, my youth. A man hungry, dawg. Really, bro? Dat tea, dat enough. Really, bro? Dat toast enough, no, watch out. Yo, man, dawg. Right, mi have to do my youth, 'cause right now, sorry, youth, look how mi a sort out back at it fi dat. At least right now, that's why, youth, 'cause we done till our things very nice. So, yeah, man. Dawg, a go yah grow, mi bredda. Dat mi a tell yuh. Yo, Juvenile, yuh want a job? Yeah, man, a wah yuh a seh, man? Mi want a money inna di day, yuh know, man. Yuh know, some sand deh so. When mi done sieve dem out, mi gi yuh a ting. Yeah, man, a wah yuh a seh, man? Alright, so yuh sieve dem. I sieve dem. Alright, that's my father, man. Sorry, my father, man. Sorry, you know. Oh, God. Man, mi a tell yuh. Nice piece of food. Sit down. Check out one day, one day. Yo, stop it now, mi nuh want no man, yuh know. Dat cyaan do mi, yuh see mi? So wah seh weh food deh, and I want to chill with him. Right now, yuh nuh need no money inna Clarks, have on chain, have on watch, all toothbrush inna back pocket. Yuh nuh need no money, man. Yuh a scammer, man. So, boss, mi work, boss. Right now, man, no money a gi yuh, yuh know, boss. God know, yuh know. Shall look pon mi and gi mi a ting, yuh know. Jah know, youth, mi lose half a yuh, bredda. Cause look how mi a dirty up miself and a be mi a go check inna di day. And mi seh mi want a one food fi touch di road, bredda. A nuh so ting go yah, man. Yuh haffi help out youth dem inna di street sometime, yuh see mi? Jah know, star, mi a dead, a seh mi want a money inna di day. See it deh, bredda. Nothing inna di bill food. See it deh. Dis mi dis, father. Everything, man, bill food empty, yuh know, father. Yuh see mi? God know, youth. Tell yuh, a lose mi lose half a yuh, yuh know, boss. Watch it. Young man. I said, young man. Boy, yuh nuh hear elders talking. What happened to you? Why you walking with your head on the ground? What you looking for, silver? People done lost money in this time, you know. It's COVID time. Elder, mi waan tell yuh seh, yo, pon sight up mi seh mi a forward from, and mi a tell yuh seh, yo, man work mi and nuh pay mi, Elder, yuh nuh know how mi feel right now, yuh know. Yuh serious? Well, dat sound like slavery, man. Jah know, a so mi feel too, yuh know. Yuh know, back in di time, my great great ancestors, my great grandmother and grandfathers, they used to be slaves. And to see it happen in this time, it nuh look good. Well, probably it's because of your outfit. Yuh know, yuh have those big chains and those watch. It look like a million dollar for your watch with all those ice, mi bwoy. But yuh have to hold up your head, yuh understand? And probably it's because of all those fancy gadgets getting around you. Yuh have to watch your surrounding and your appearance when yuh go to certain places. Yuh look like yuh been going through a lot of things. Bare ting a gwaan, boss. Mi tell yuh seh, dis morning mi lef up a mi auntie yard, yuh know. Mi auntie gi mi one bola and mi put it inna mi pocket, yuh know, boss. Okay. And mi a go down pon di road and same time buck up pon one a mi friend and him a seh, bwoy, nothing nah gwaan and him nuh have nothing fi eat. From morning him nuh eat. And mi tek mi one bola and seh yes, mi a share it between mi and him. And di man go inna di place and seh him a go get drinks and ting inna one likkle shop. Yeah. Mi see di man come out wid drinks and no bola, him eat half di bola. Mi tell yuh seh mi lose half a him as mi friend. So, yuh nuh get none a di bola? None a di bola, mi nuh even see di bag a di bola. Your auntie bola, yuh nuh get none a? None a di bola, not even plastic mi nuh see. Don't let your auntie find out, okay? Mi a tell yuh, boss. But that doesn't give you the right to walk with your head on the ground. Mi a tell yuh seh, boss, mi have a bad day, mi fed up. Fed up? Okay, mi son. A so it go, man. Yuh have to try and think positive in this time, no matter the struggle and the tribulation you're going through. Because yuh see, if yuh follow the world, yuh kill yourself. Fi true, fi true, fi real. Things will happen and yuh wonder yuh can't come out. But in spite of all that, I need you to hold your chin up when you're walking, okay? Yes, mi father, mi understand weh yuh a seh. I have been through a lot, yuh know. Real, mi understand. And if I should tell you my story, yeah, I would talk from now till a morning. Fi true, fi true, fi real, mi understand weh yuh a seh, boss, fi real. Okay? Yeah. So I just want you to hold up your head when you're doing what you're doing. Yuh look hungry. I have a two crackers in this bag. I'm gonna give it to you. Just one munch pon dem. They're Excelsior water crackers. They work good with water, so I know it can help you. Hold this, man. Okay, boss. Thanks. Yes, man. Yeah, man. A just two a dem in deh, yuh know, so eat slow. Okay, boss. Have a great day, sir. Yeah, man. Bless. Who think dem can speak like a Trinidadian? No, Trinidadian. Yeah, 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 yeah. Yuh see who can do it. Try. Yeah. Trinidad. From Trinidad. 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 How Trinidad speak again? Hey, Gary. Yeah. The other day I go in my car, boy. Yeah, what happened, boy? I go inside here and try to start it up. What happened, boy? The car baffling and baffling. I call the mechanic to tell him that car behaving bad. I change all the spark plugs inside. Why? The car still don't start, boy. I don't know. I don't know what to do. So what? So all I do, yuh see. Yeah, boy. I change a gasoline filter inside. So yuh change everything, my boy. And I change the plugs too. Anything. And when I start it, yes, the car sound good, boy. I go down the street, police give me ticket now. So what, my boy? I upset. I upset. So what, my boy? Just for checking a car the speed, dem give me ticket.